Kalau kita handak baisi keturunan, baik anak atau cucu kaina ada yang menjadi urang saleh, dianjurkan baisi lima kitab di rumah nih, dianjurakan. Nah, ini insya Allah bila kada saurang nang saleh, anak atau cucu. Nang lima ini lain Al-Quran lah. Quran tu jelas harus baisi sudah. Nah. Nang pertama, kitab Sahihul Bukhari. Kitab Sahih Al-Bukhari. Urang nang baisian kitab Sahih Bukhari itu, roh Nabi itu akan selalu ada di rumahnya. Karena Sahih Bukhari itu adalah kitab hadis yang paling sahih sesudah Al-Quranul Karim. Sahih Al-Bukhari. Banyak aja di toko-toko kitab nih, itu diandak di lemari aja gin sudah berkah. Aku ja kada bisa membaca. Iya, jadi syarat rumah, syarat tuh jadi ajimat nitu. Ada lagi kita bisa membaca ajimat nitu. Sahih Al-Bukhari. Nang kedua, kita dianjurkan baisian kitab Adzkar An-Nawawi. Dikatakan oleh ulama, "Bi'id dar wasytaril adzkar." Jual rumah, nukar adzkar, kada rugi. Sampai seandainya kita nih kada beduit, kadada beduit, tajual-jual rumah sagan nukar adzkar, iya tu kada rugi. Berkahnya kaina. Mun bajual rumah nukar HP, rugi. Bajual rumah nukar sepeda motor, rugi. Tapi bajual rumah nukar adzkar, untung. Untung. Pian rasaakan aja kaina. Banyak orang kada tahu nih. Ini ulun madahi sakira baisi katurunan yang saleh, yang salehah. Nang ketiga, cari kitab ngarannya Ihya Ulumuddin tadi. Ihya Ulumuddin. Ujar ulama, seandainya di sembahyang itu boleh membaca lain pada Al-Quran dan zikir, niscaya boleh membaca kitab Ihya. Ujar Imam Abdullah Al-Idrus, setiap kali aku membaca Ihya itu keluaran ilmu-ilmu, pahaman-pahaman yang baru. Hari ini membaca Ihya dapat ilmu, kaina isuk baca Ihya dapat tarus ilmu, tamat diulangi pulang dapat tarus pahaman-pahaman, rahasia-rahasia daripada ilmu-ilmu nang belum ada timbul sebelumnya. Kitab Ihya tu harat, berkahnya luar biasa. Karena disusun oleh seorang yang digelari Qutbul Ulum, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Abul Hasan Syadzili, seorang wali kutub, pimpinan tariqah Syadziliyah, pernah di alam malakut badapat Rasulullah. Lalu Rasulullah itu membanggaakan lawan Imam Ghazali di hadapan nabi-nabi nang sebelum sidin, yaitu Nabi Musa dan Nabi Isa. Ujar Nabi kita, "Wahai Musa, wahai Isa, adakah di antara umat kalian nang hebatnya kaya umatku Imam Ghazali ini nih?" Nah. Jadi bagus baisi Ihya. Yang keempat, kitab Hilyatul Aulia. Itu manakib-manakib wali yang memuat dari para sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, termasuk di sana manakib Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali. Ada ratusan manakib wali dibuat oleh Imam Abu Nuaim Al-Asfihani dalam kitab Hilyatul Auliya itu. Sampai-sampai guru-guru kita ada yang mengatakan, siapa baisian kitab Hilyah di rumahnya, roh-roh wali nang ada manakibnya di dalam itu, roh-roh wali itu ada di rumah kita. Jadi berkah rumah. Berkah rumah baisian Hilyah itu. Yang terakhir, kitab Syarah Ainiyah. Nah, Syarah Ainiyah ini sejilid saja nih tuh. Kalau Hilyah tuh 10 jilidan kalau talarang pang. Tapi dihitung-hitung kada sawat 2 juta pang barataan tuh. Jadi Syarah Ainiyah tuh memuat manakib wali dari kalangan Sadat Alawiyin, dari kalangan para habaib. Termasuk di situ manakib Al-Faqih Muqaddam, manakib Imam Muhammad Maulad Dawilah, manakib Imam Abdurrahman Segaf, nang sidin tu hatam Quran delapan kali sehari semalam. Manakib Imam Abdullah Al-Haddad, Sahibur Ratib, ada di Syarah Ainiyah itu. Jadi urang nang baisi kitab Syarah Ainiyah, seakan-akan roh para wali dari kalangan habaib itu ada di tempatnya, di kediamannya. Nah, insya Allah bila nang pian mangumpulakan lima macam kitab itu, pian andak di lemari gin. Pian kada bisa membaca. Kaina ada di antara anak katurunan pian nang Allah gerakkan untuk mempelajari kitab-kitab nitu. Buka di lemari, periksai kitab arwah kai. Ma jar, kai banyaknya baisi kitab. Alim kai unda. Bukai ya kitab nah, barasih kada sindabitan. Bah, alim banar kai. Pintar banar kai. Ranking satu so kai ini tarus mun tahu kada bisa membaca sama sekali. Lalu inya tapikir jua, aku harus kaya kai jua. Lalu inya menuntut ilmu. Sakira bisa membaca kitab warisan kai. Coba aja pian. Bila kada pian, kena anak pian, cucu pian, ada tuh. Ini mujarab nih, mujarab. Terbukti. Jangan nang dipikirakan nih kaya apa mahanyari kendaraan, mahanyari HP. Bila ada keluaran terbaru, mikiran nukar HP tarus. Mikirakan nukarakan apa HP itu, macam-macam HP itu, satatangah tahun ada keluar sudah. Oppo, napa-napakah, Vivo, kaina Apollo. Napa tuh kaina HP itu ngaran.